ncha sama lieta ngoro ku Felista Kerubu tata ngoro ku David Nyamache nabo mwana mumuro minto aba musigo aka tokamwe nyagitari tokana kiogoro togatomu general no twaberete Nyasaye akamokonya saa sita ciabo tuko tare 17 bono korwabu tokaba discharged igoro Sunday lakini bono bahati mbaya chio chikabora tokararororo nakatwararoro bwa Kimambi baseli gukoru chiwodirogoro bairuma ate bono gabwasi baruge bono twachi gotema koria basana bairi lakini ntonyore tichi mweli bono ebirenge byangichira nalige namba yo mwesimiwo Okengo amaene nabo nanyenyora alafu nao mwana omurikire message yo mwerese no muchando tobwate aso bwangu nabanyara ko baka correspond otomo omokorire oyegasi nabache baka story amaene nanyara ko baka kora kikagotosira kakingo mwene ngambu yamono Okengo nara iguro rakorira amakumi amange no mugaka naro kwete uchikiogoro gali nanyara to kabako tomoletera gaka ne biri yarenge nene sana nago chinamba ine mata nana akonyo mwana gete amaene ora akonyira abange ngomene ngambu yamono 27 nere toroche ndoroche onde gwetaniere nakimogo teba baminto asamo yeta ngoro kumeri Kerubu onuonga nchamo kokoti bwomo chioyo iga esaba mura gaki enchera mwato konyire mwato rusirio bosoku ekiagero mwana yo ntoyandreta konya kumurwanirira asobogima bwaje mwato rusirio bosoku nande bono goikera boni ganchendo chengerieta boni go mwana yara atwara Okengo nyambane agende gukora 2027 nera toroche go chimotwa otokonyira saa tambe sana ndiya kwemiri muramugen na watenyaruka yalinge murito tukaenda kiogoro nyagitari nje tokonya tukarororo tukatomu channel tika channel aramba tushugulikirete lakini igete chibesa chigatobora kera chiatobora bana bagasali kuro bitanda bakorara 10 bande batano bana bagatinda bwaki bono twasemereti bagocha tokonya batutumire chibesa baika bali bichisinga chibunga chyanse bantu bali bakori batobora chibonse bona kana na chakwawe namba yo Okengo una na kaigalimo igali spondio chonkonya tueteire korwa utu bwato butakobonge kende ngiyo twabwate nonye lakini gakingo tano mosimi woke ngombi ya mono na ndi mbi ya mono etari nekerengo mbi ya mono kiagera wantinyiri amariga 27 honda Maria tande kinyamanya goche igane nkayane umwana oyo nyara mageni no mukorone uwo murone umare mukwete lakini ngina naale na yani nambi ya mono aso mosimi Okengo ebyankoreira se family ani naje konyara lakini onkoreira ondusi gobo soku kolunya gitari baka ondete bakenka yane bachi kola mnamenyete umucho mutaka imichi mutaka no kumbere echaire lakini mate soko bakonya sae buraro beti menya sabnere yale mali tati rora buna gocha yale mali tati rora buna gocha